নীলুকে হত্যা করা হলে হত্যাকারী মুর্দাবাদ জিন্দাবাদ সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট হাই হাই সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট হাই হাই সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট জব্দ অফকোর্স Asta. Kalian hambai sengoro paisok baiknya. Sini au jagawo nesu niandaro sini TSF paisok baiknya. Mau haiklain sini aro kebang mak kereng nagani students rokok sok baiknya. Tai asu ola sam student union bosu tongo. Tai kebang mak haiklain nai kereng jagani student union sok baiknya. Sengoro sok baikmani hangga mono. Sini Nagaleno sini Naga brothers rok je kogi buthar jamani ami army rok bai amono tui nai sing condemn thayo tai sing justice nayo tai mo hai khlaino sini ti prahaste bo sini TSR khorok ni je kogi buthar jamani amono sing condemn thayo tai sing justice nayo amono kitingai na phai singoro phaisa paijak sirin demonstration thanya ni bare asung na Kalian hambai sing orang Guwahati tinggal ibu ni wasilen demonstration sampai mana pun sini TSF Guwahati niminai Northeast Student Organization bahaya kai nesuni andaro bani perjagma bai singoro jaga wasilen demonstration protest kalian bagi bio protest ni student demonstration ni amono naharmo sini je Nagaland sini Naga brothers rock civilians rock je armed forces bai bobi perjagmani amono tui peleno selianggo tai sing condemn khayo tai justice hano tai mo hai klaino sing nubu umano prahaste bo sini tiasar korok ni je bobi perjagmani tabuk sajora sini je notice mo hai klaine je injustice klainai perjagmani satok jagmani rape jagmani kuma kereng jaga wo sini notice ni kisung sungui dango ia basung tabuk sajora justice mung sapano ba kais korupsi ni puno samanya amoni bagai sumoro jaga wo nesu bai perjagini tai sung joto pal khai joto notice joto students organization tonai ro khailai nai kaisa umbrella khailai nai sumoro jaga protest khailai phailayo student demonstration ni phailayo central government no sing khorangti sau phayo je justice sano sini Naga brothers rok thanai kobjagai je butarjagai mani amono tui tai sini prahaste bahina tiasar kogi butarjagmani no tui nai Michael Develma amoro TSF Guwahati ni president Nagaland no 4 December je voting village ne mon district ni andro kalayo aro je armed forces of M2 soborong asubine bongni misinformation and misguide khaine jini je civilian no pokmani obo belekana sing selengo de je tabuk notice je armed force special power act 1958 obo je andaro je borong je act all over the notice region je lagu khai dong mani obo belekana chaya de jini je indigenous je notice borok tongnai rong bagai belekana chaya because obo ereng borong no phano nang hata kogune injustice kalai tongo te justice maya obo am bagano o je oro je sit and demonstration